TTAADC ni wngwi chwng jotono Osa mwtaini kha kaham tei chibai yapharo. Kha khaio chini Osani hamari chwng manmang tongthung. Puila nang tini Ostomi, aboni rwgwi, Osani mwtaini rwgwi bebakno kha kaham tei hambai yapharo, chibai yapharo. Lukurok baksa angbo tak protek bosorno, bosor waisa se Osa phaima ba, protek bosorno bises khe baire rogo to gurina sujok kwrwi. To je elaka rogo chwng motamuti babe age theke no tongo, o elaka rogo no gurikha. Mandai amchaini bes elaka rogo thangkha. Tini Belbari block elakani motamuti babe yang jotogulo je Balori sob jeta khaimaimani club ba samajik protisthan ni bisingtwi o jaga rogo thangkha, lukurok bai malaikha. Malaikheno kha srango, agini borok rok okra chakra rok bai malaio. Nuk kwtal chwrai rok sikla rok bai malailaio. Yak obono chini Tripura rajyoni raj amol theke no sanskriti no chini rajyo tongmani, obono no chwng bwskango twlangwi ma thangnai. Chini rajyo o ekta somoyo raj amolo tamnai Khristan kwrwi, chini raja rok Khristan tubuwi Moriam Nagar girja khaikha. Thuruksa rokni bagwi Gedumiyani mosjid khaikha. Buddhist rokni bagwi Bon Bihar khaikha, Buddho mondir. Hwnkhe Hindu rokni bagwi bo jara 14 debota Sakto dhormono hamjaknai bongni bagwi khaikha. Kali bhokto ni bagwi Kosba Kali mondir, Tripureswari mondir, hwnkhe erpore tamnai Rajbari o Osa bo wngkha. Ahai kheno somosto dhormoni somonnoi ni bisingtwi rajyo o ekta prokrito dhormo niropekho hinwi mano. Sob dhormoni proti sonman janogwi raj amol theke no jeta choli phaimani, obono no chwng mwthang ma narwknai. Abo kebo kebo bishesh dhormo no ogrodhikar rinani chesta kore na, je dhormo je borok no je hamjakmani, bo bini dhormo no to bisi khe hamjaknai no, abo twi kunu apotti kwrwi. Kintu to phaino rajniti kaje dhormo no bebohar khainani chesta khai tongo kebo kebo, obo ang kha khaio obo ekebare thik ya. Jai hok, abo Osani molo rajniti kok ekebare ang sanani naiya. Rajniti ni urdhwe tongwi no tini ang je gurimani onek Tipra Mothani majari doroni neta rok, BJP ni neta rok, bebak ni neta rok bai no malaikha. Tarpore chini jara kaj kormo khai tongnai borok bai bo malaikha. Ete dol mot nirbisheshe bebak bai no malaiwi, bebak bai no je tongthok, Osani je tongthok, obono share khai mankha. Obo belai kheno khatungmani kok. Ang ei je koyekta din tongkho tai Osa, aboni pore wngnai Hojagiri, aboni pore wngnai Dibaboli. O Dibaboli porjonto ekta, tarpore wngnai Christmas. Hwnkhe ei je koyekta mas, je utsobni mas, abo nischoi santi tei katokthung, kaham kwrwng khe katokthung, bebakni kaham sak nukhung kaham khe katithung. Obono ani deimung jemon tongnai, lukurokno tong kwchang mwthang narwknani koimung tongnai ta. Bebakno hambai, khulumkha. ADC ni wngwi chwng jotono osa mwtaini kha kaham tei chibai yapharo. Kha khaio chini osani hamari chwng manmang tongthung.